Moni. Iyi ndi Francis Scott Bridge imene ili ku United States of America ku mzinda wa Baltimore. Francis Scott Bridge inayamba kumangidwa chaka cha 1972 ndipo inatsegulidwa mu 1977. Ndi yaitali kwambiri ya straight yopanda kuyima pena palipose. Inali yaitali 1.6 miles. Akuti madziwo kuchoka pamwamba ndi 50 feet deep. Nde sitimayo inali ya cargo, it was a cargo ship. Inali pa ulendo imapita ku Sri Lanka. Ndemene madutsa papa inapezeka kuti inayamba kuluza mphamvu. Nde amushipi anayimba phone sanga kunena kuti tili ndi vuto ndi shipi tikuluza mphamvu. Nde a transport analandira uthenga sanga ndikuyimisa magalimoto kunena kuti magalimoto asiye kudutsa kuopa kuti pangachitike ngozi. Chifukwa iwo anapenekera kuti ndi mmene aluza mphamvu plus shipiyo simamvera akamayifuna kuyiwongolera simayenda amene amayenera kuyiyendesera inaonongeka. Nde anaopa kunena kuti tikhoza kapezeka kuti tagunda chistandi ka chipolo chochita hold bridge. Nde anaperekerera warning. Nde anapezeka kuti anayimika magalimoto ngakhale magalimoto ena angapo anaoneka kuti anadutsa isanagunde. Akuti pamwamba pa bridge panali anthu 20 ma construction workers amavindikira ma potholes apa nsewu. Nde anthu angapo anagwera m'madzi muja pamodzi ndi magalimoto ena. Palibe wina aliyense wa mushipimo amene anavulala. Shipiyo inali ndi dzina lake linali Dole. Doleyo anampatsa dzina chifukwa cha woyimba wa ku Spain dzina lakenso Dole. Nde akuti 2015 koma after kupangidwa amayichita inspect yakhala ikuchitidwa inspect ka 27 and 40 yomwe anazayipeza chaposa chedwa pa inali yoti imazaluza mphamvu pafupi kunena kuti akuyendesa mucha kuti ayikhotese kuti atani simatsatira mango amene amayikhotesera ayi. Nde koma akuti according to malipoti awo akuti vuto limene linakonzedwa. Nde sanganene kuti vuto linali limene lolo koma analuza mphamvu plus iso analuza kuipanga angulation ya ship nkona inapezeka kuti atani yakagundapo. Nde pa anthu onse anagweramo anthu ena anapulumutsidwa koma anthu 6 anagweramo akhala kwa sakasaka, awiri apezeka dzulo koma onena kuti amwalira. Nde otsalawo 4 sanawapeze koma akuapanga presume kuti nawonso atani nawonso amwalira. Imenezo ndiye zachitika dzana kwa Dole. Nde akadafufuzabe koma kuti atani palibe wina aliyense wa mushipi amene anavulala. Onse amene amagwira ntchito mushipi autini ndi ma Indians. Sindikudziwa kuti information imene yoyo ndiyothandiza munjira ina iliyonse munjira yanji koma imene ndi nkhani ya Dole nkunena kuti yakagunda ndikuphwasula bridge. Komanso I don't know kuti bridge yo inali ya mphamvu bwanji kunena kuti sinachite withstand impact imene yoyo. Dole yo ndikatundu amene ananyamula amachira weigh 95,000 tons ndi container ship. Nde imene ndi nkhani yomwe yachitika cha dzana. Zikomo kwambiri.